Election o tai party ni bibhinno performance rok party no strengthen khainani bagwi nai chwngno o committee no daityo rwkha. Aboni bumaro no chwng tini second time chini mo committee no visit khlaimani. Miya first maiden visit khlaikha West Tripura district ni aro 6 number assembly constituency tongo, Lefunga community hall o. Tini khe second day chini visit, oro charta assembly constituency, Takarjala, 12 Takarjala, 17 Golaghati, 19 Charilam, tai 30 Bagma. O kaibrwi no ST assembly constituency. Khe chini tini achukmani thai wngkha oro Doirampara community hall o. Oro jotono chini khoroksa chini SLM chini committee bade borom gwnang Gorishankar Reang bade tei joto bad baki chini borom gwnang chairman eba party ni president Bijoy Kumar Rangkhol, TTADC ni chairman, council ni borom gwnang Jagadish Debbarma, former CEM, chini SLM ni committee ni, high level committee ni member Buddha Kumar Debbarma, former minister Mebar Kumar Jamatia, ang Rajeshwar Debbarma, committee ni convener, tai tini oro chini amchaini MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, ex EM Chandra Rupini, Romani Debbarma hai borok tini manjakha program. Khub kaham kheno discuss wngkha chini joto block committee ni YTF, TWF, Tipra Motha ni leaders rok o charta assembly constituency ni party ni agami din ni strengthen khainani, party no tebo regimented force khainani, Tripura rajyo o, o party hai tei kuno party se kwrwi, a jaga chini bubagra ni chaitokmung chwng khainani bagwi no tini chwng mo comprehensive report toiri khainai, report party ni kaham ni bagwi nai chwng samung khlai tongo. Khwnabo chini program wngnai, erpore chwng o entire chini o April mas talsa chwng program khainai, erpore chwng bubagrano chini report, chini samung je khaina bagwi chwngno daityo bokjakha, a daityo no chwng bubagrano thani rwnai. Boni bagwi tini oro je block committee ni leaders rok, district committee ni rok, YTF, TWF, Tipra Motha rok kaham no chwngno cooperation khlaikha. Ar oroni kwbangma chini leaders tongo, bisas khlainai borok, borok phaina muchung phano chini khub leaders limited khaimani bagwi baksa phaimaliya. Boni thani bo chwng report taha phinai. Ar oroni elected MLA rok tai contested candidate rok bai khe chwng last chini throughout state o chwng program namani yagulo, meeting khlaimani yagulo 26 of April o Agartala o in presence of bubagra bai chwng achuk lainai. Abo khe Agartala o, boni bagwi tini MLA rok tini o program o borokni phaina nangya. Abo chwng salaijak, boni bagwi nai alada special program khlaijaknai 26 April Agartala o. Hambai, thank you.